Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Please all kneel for our Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ingginu pitpotno riyamut daring taong palalo. Pitdaneng karelang lagyu keti baboyatu at king lugal da tenam noring maluka. Katipon tamo king lagyo ning ipampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ingginu manatiliya kay kayungan. At kaya kanti mo rin. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, sisisyan talangeni rin kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang linugod kang Abraham, paulining pamanupad na, king sakripisyong kekang adwan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang pepakit ke kami, king ing kasakitan, dakene ning kaligtasan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang ginawang paralan, ban magbalik king tao ing sadyanang kabilyan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, patawaran o sana ring kasalanan tamo at idala na katangan king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, sa sakwil mo ring palalo, at ipagkalob ing grasya mo karing kalulu, asane misana ing tune kapakumbaban, anti ing dalise ng alimbawa ning kabubugtungan mong anak, kapilan man sana, era ka lalapastanganan, kapamilataning ke kaming ketasan, nunetang gapan milang mit mong kababan, ding kalam ning kekang lugod. Itiyadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, mabibye at magari kambemo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Henesis. Kanitang minunang panahon, metong yamo salita ing mabilog ayato, at paraparew lamo ring amanong magagamit. Kabang manintun lang pitoknangan din tao, king bandang aslagan, miras laking lugal apatag, king labuad ning sinar, at karin lamenok nangan. Ngarang may sabi-sabi, tara gawa tamong tisa, iluto tala king orno. Ding tisa, ilang peka bato, ating alketran, yang peka sementura. Tara ngara, mi talakad tamong ngening metong asyudad, at gawa tamong toreng miras banwa, bata mong maging pikabaluan at emesalbag, king mabilog ayato. Tinipaya ing ginubang lawene ing syudad at ing toreng tatelakada ring tao. Kanita, sinabi ning Ginoo, ngening misan metong la at metong la salita, agawaray ti. Ala nang makasabat pa kimburirang gawan bandang tauli. Mayap pa impuntalantala at guluan na salita, bang ela mikakaintindi. Ibat ka rin, penyang bulat na laning Ginoo, king mabilog ayato, at tiknangan deng telakad ing syudad. Iti, yaing sangkan, nung bakit inaus deng Babel, ito, uli ning karin negilwan ning Ginoo ing salita da ring tao ning mabilog ayato, at simbulat ding tao, king mabilog ayato. Ing amano,
ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginoo bang maging sariling kaya. Maligaya ing balayan a pinili ning Ginoo bang maging sariling keya. Ing Ginoo yaying sisira king tatangkara ding bansa. Bibiguan na ing marawak dang nasa. Dapot ding sariling balak ning Diyos manatiling kabang-kaba kapag nasan na kapilanman ela matda. Maligaya ing balayan a pinili ning Ginoo bang maging sariling keya. Maligaya ya ing bansa nung ing Diyos iya ing ginuna. Maligaya ya ing bansa a pinili na. Iba't banwa ing Ginoo makalawe ya. Kabang tawong kayang larangan lalawan na. Maligaya ing balayan a pinili ning Ginoo bang maging sariling keya. Iba't king trono na, magumasdan na sablang mabibyeking yato. Yaying miyubog king isip da, balo na ing sablang dapat na. Maligaya ing balayan a pinili ning Ginoo bang maging sariling keya. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah.
janda ring sabla, maski ding anak amalati, at ita ing lengguwahi ning lugod. Mas kinukarin ka pa, istong dinwang me ing gamat mo, istong pepateng kiyo ka, ay tindyana ning kasabi mo. King katamong ebanghelyo, ing lengguwahing yan, kewane ning apong Ginoo ing krus. Metong yang lengguwahe yan, ay tindyan tayangan yan. Ing metong Jesus, metong apong Ginoo, migkasakit siya para kay katamo. Ay tindyan tangan yan. Maski magsalita, ay tindyan tamo, ing lugod ning Diyos, para king metong at metong kay katamo. Talakad ta po ngeni at lumapit ta king Diyos at adwan ing kayang pakalulu at grasya para king pamangailangan ning meto ketawan nga tamong sumabi, Ginoo, pamintuan misana kapilanman ing kekang kaburian. Ginoo, pamintuan misana kapilanman ing kekang kaburian. Para karing sablang obispo at pari, ban miyabye karela ing karampatan a kagalangan at kapamintuan, antina ing ilaring pekakatawan ning Kristo, king pamangyuyo, king balayan, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pamintuan misana kapilanman ing kekang kaburian. Para karing pamuntok na ning gobyerno, ban ela dumayo king Diyos, paulina mo ning pibandyan, upaya at dangalan, manatilas sa karing karelang puso, ing diwa ning tune pamanyuyo kang Kristo, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pamintuan misana kapilanman ing kekang kaburian. Ban ing Eucharistia, ing sibol ning sablang grasya at buklod ning pekamal, mamungayang tune kapayapan at pamikakalugot karing kekatang pamilya, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pamintuan misana kapilanman ing kekang kaburian. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pamintuan misana kapilanman ing kekang kaburian. O Ginoo, manalig king kekang sauk at lunos, ipagkalub mo sana ring kekeng kayadwanan. Banketa, miye kami king kapayapan, at parating makatupad king kekang kaburian. Alang-alang kang Kristong Ginoo. Amen. Mipuri ka ginang Diyos ning meto sikluban,
ulining kekang kayapan tinggap miya iting tinape adaraon mi keka. Tinapeng ibat king gabunat pi pagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mi purihin Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sekluban ulining kekang kayapan, tinggap miyo iting alak kadaraon mi keka, alak kaibat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mi purihin Diyos, kapilanman. Manalangin tamong ngeni kapatad, bandeting kaya katang daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang totoo. Tanggapan sana ning ginuiting daon karinggamat mo, kingi kapuri ang pongi kaligayan ni Lagyuna, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng balayan na kapulungan. Oy paming miglalang, deting ayin ning sakripisyo, kamtanda sana para kay kami ing grasya ning tune kapakumbaban at kayagnana niti, idayo na sana karing kay kaming puso ing marawak ng pita ning laman, ding mata at ning makayatong ambisyon, banketa, mibyebye kaming payapa, makatuliran at banal. At akamtan mi ing alang-anggang kaligtasan, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo, At kaya kanti mo rin, iyat na yoring pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi, yo ing kekang amanu, aking kapamilatana lelangan me ing yatu, yo ing talapangabos at tinubod mo ban ikabos na kami, inyasat kapamilataning Espiritu Santo, mi katawan niyang tao at mi bayit king Birhen Maria, ti parana ing banal mong kaburyan, ban italakad ni ing metong abalayan, abanal parakeka, inagpano ring gamat na king krus, ban sintangana ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling miye. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya kabang aming magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, meet mo yung banwa, ating labot king kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, wanging daratang, king lagyo, ning Ginoo, wanging daratang, king lagyo, ning Ginoo, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, wanging daratang, king lagyo, ning Ginoo, wanging daratang,
king lagyo ning Ginoo. Tunay ka pinbanaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana, retingayin king espiritu mo, ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami dawan kusang lugking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ni at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yaing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinuwaning kalis, pasbayang pepasalamat keka. Binyan iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alangang kang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis. Kekang kamatayan, kekami ang papasyag, ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawan miya keka, iting tinape ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabami namang pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan mi oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, ake kaming ipanalangin, uling masakit siya kasalukuyan, dingke kaming Obispo, di Florentino at Pasiano, at ding sablang pari, lalong-lalo na yapong Noli, iyapong John Paul, at iyapong Mark Anthony. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepainawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhen, induning Diyos, kambe ng San Jose, kambe ring Apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Heso Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo, kambena at kayo, ipang mayupayang tutukagum ning banal ay Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alanganga. Amen. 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 Ngayon manalangin tamo, king iba karingamanong likwaning Ginoo kaya katamu. Ipami ayat subanwa,
misamba niya yung lagyo mo, tatangke kami ing kayaryan mo, mi pamintuan ing loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyang mo ke kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami ring salami keka, anti mo ing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mga mo ke paisawul king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong ke kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, amponin ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin ke kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo, emo sa babalikdan din ke kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing ke kang iglesia, pamayapan me ampon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayungan. At kaya kante mo rin. Bakit tangeni ing may kakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyam mo kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapalad laring mayawus king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat yagkas niya yung amano mo, kumayap na ako. Ing ninumang magnasang sagip king Biena, abating ne, at ninumang makabating king Biena, pauli ko, at pauli ning mayap abalita, akit ne.
Oy paming malugod, ing pamananggap mi kaniting sakramento, wasane sana ing bakas da ring ke kaming kasalanan. Ing pamagsane king kapakumbaban, idala na ke sana king kekang kayarian, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili ake kayo. At kaya kanti mo rin. Ito kuya ring buntok yu para kim bendisyon. O Diyos, sa mayupaya at malugod mingibba, bendisyonan me ing balang metong ke kamingeni, pati na ring at tsuking karelang pibale-bale. Lalo na ring mag-birthday, ding mag-anniversary at ding masakit. Pagkalub mo ke kami ing tune kapakumbaban at isalita miya sanang lengguwahe na ning lugod. Ban mi kakaintindi kami ngan ikaming kekang anak. Itiadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya at malugod, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine umeta na king kapayapan. Salamat, King King Diyos.